E khublei ya phi ki paralok parajor kiwa sniawsuk wow ya ap ya ki khubor ha u new channel. Ki khubor kiwa kwah u pynsniaw cha phi wa ong ka India Meteorological Department wa daw hap u slap hapoh ki 12 jylla ha ki 24 kynta wa daw wan. Tæ ton sdang i cha ki khubor. Ka India Meteorological Department da ong ko wa daw hiar u slap u wa jur bha hapoh ka jylla Odisha, katwa u slap u wa ong ki light to moderate hapoh ka jylla Bihar, Jharkhand, West Bengal wa Sikkim ha ki 24 kynta wa daw wan. Wei ye le u slap u wa chibet chipor, dei sngi lane dei miet wow hiar hapoh ka jylla Uttar Pradesh, East Madhya Pradesh, Chhattisgarh, Maharashtra, Western part ka Arunachal Pradesh, Assam wa Meghalaya ha ki 24 kynta wa daw wan. Tæ du kini donhi ki khubor kiwa kwah u pynsniaw cha phi, sniawbha ya subscribe ya u new channel, khnang wa yow pteng chooh chooh phi yoh i ki khubor wa thymme ha u new channel. Khublei chibun.